Dalan, kinapudno ken biag. Naimbag nga orasyo amin, papagayam, intay ibasa ti Roma Kapitulo 12, bersikulo 19. Ni kaanoman, dikay agibales, gagayyemko. Bay-anyo a ti Dios ti agibales. Ta nailanad iti Nasantoan a Surat, "Siakto ti agibales, siakto ti mangsupapak," kuna ti Apo. Papagayam, intay denggen ti maysa pay a pakasaritaan a maitampok ditoy programatayo. Dalan, kinapudno ken biag. Congratulations, Jordan, iho. Nakaturposka kas cum laude. Talaga nga immalaka kaniak nga amam. Agyamanak, Papa. Siempre, asino pay koma ti sabali nga immalaak no saan a dakayo? Pasensiakayon, ha, no naladawak a nakaturpos iti panagadalko. Ngem ikarik, Papa. Diakon uliten pay ti madi nga aramidko. Ken ipamaysakon ti negosiotayo. Anthony, kasla adda kayatmo nga ibaga? Ibagamon. Kua, Papa. Kayatko ngamin ti agadal iti kinadoktor. Total, nagturpos metten ni Manong Jordan iti kolehio. Saan a mabalin. Nagturposka la ngaruden iti nursing. Ita, kayatmo pay ti agadal iti kinadoktor? Dayta la aggasgastos ti ammom. Elmo, lakay. Nangngegmo kadi ti saritaan da Sir William ken Anthony itay, kabayatan ti pannanganda? Ay, wen, prima, baket. Nangngegko amin nga imbagbaga ni Sir William kenkuana. Ay, unayen. Imparupa pay ni Sir William nga adda paboritona kadagiti annakna. Ay, maasianak ken ni Anthony iti kasdiay a trato kenkuana ni Sir William. Ni met Jordan, dina man la isakit ti kabsatna. Idinto ta isu ti inauna. Baket, prima! Sadino ti ayan ti sapatosko? Ne, ne, ne. Ay, Ay, ne, ay, ayabannaka ni Jordan, baket. Ay. Umasidegka a dagus iti ayanna ta amangan no agunget manen. Well, Prima! Wen, sir! Umayakon! Adtoy ti balonmo a mapan idiay ospital nga ag-duty, Anthony, barok. Inlutuanka iti sinigang a bangus. Saan la a dayta. Adda pay tinapay nga inkabilko iti lunch box mo. Agyamanak, Nana Prima. Barok, idi pay la kalman a nadlawko a kasla awan gaganaygayam. Saanka pay a nangan idi rabii. Gapu kadi, ta saan nga immannugot ni papam iti kayatmo nga agadal iti kinadoktor? Dayta ngarud, Nana. Sipud ubbingkami, talaga a ni Manong Jordan ti paborito ni Papa. Kasano met ngamin? Adayo a nalalaing ni Manong Jordan. Ken maysa, agpadada a naisem iti negosio. Idinto ta siak, simple laeng a biag ti kayatko. Ay, barok, imbilangdakan kas pudpudno nga anakmi ken ni Elmo. Ket kas pammagbaga ti maysa nga ina, dika koma agimula iti sakit ti nakem iti ama ken kabsatmo. Nana, diak ammo ti sawek iti dayta a banag. Ngem sapay koma, ta inton dumteng ti panaglakay ni Papa, ket addanto latta ni Manong Jordan iti abayna. Ta siak, diakto kayat a bantayan ni Papa no kasdiay nga agsalogen ti pigsana. Dayta laeng ti ammok a pamuspusan tapno makabalesak kenkuana. Ay na, nagadu manen ti pasiente ita nga aldaw. Sapay tallotayo laeng a nurse a naka-duty ita ditoy ospital. Hoy, Anthony, mangmangegnak kadi? Itay pay nga agsasaoak, ngem kasla dinak met mangmangeg. Pasensiakan, Joy. Ania ngaminen ti ibagbagam? Ti kunak, adu manen ti pasiente ita. Wen ngarud. Naa, anian dayta a panagsennaaymo? Kasla adda nauneg a parikutmo. No kayatmo, agsaritata inton lunch break. Iti kasta, maibagam no aniaman dayta a pakariribukam. Ania? Kasta ti imbaga kenka ni Papam? Idi imbagam kenkuana a kayatmo ti agadal iti kinadoktor? Wen, Joy. Ket ti nasakit, nakasango pay ni Manong Jordan idi imbaga ni Papa ti kasta. Dayta la kano a gasgastos ti ammok. Idinto, ta nakaturposak metten iti nursing. Uray a, ta saan met a bisio ti paggastosam. Panagiskuela met ti aramidem. No koma umdas ti masusueldok, mabalin koma a siak laengen ti mangpaadal iti bagik. Ngem saan met. Kurang met ti masusueldok. Padasemto manen a kasarita ni Papam. Ania ngay ti ammom? Amangan no agbaliwton ti kapanunotanna, ket kayatnaka a pagadalen. Joy, am-ammokon ni Papa. No ania ti desisionna, isu ti matungpal. Saan a bale, a. Ikarigatak laengen ti agurnong para iti panagadalko. Papa, mabalin kadi a bumulodak pay laeng iti kuartayo? Adda la ngamin papananmi kadagiti babarkadak, ket masapulko ti dakkel a gatad. Sige, iho. Ibagam laeng no mano ti kasapulam, ta iyawatko a dagus kenka. Uray half million la koma, Papa. Dika agdanag, ta isublik met la a dagus ti kuarta. Papa, imbag man, iyawatyo a dagus ti kuarta ken ni Manong. Ket awan kas-eskan ti pangusaranna. Ha? Apay, adda makunam, Anthony? Umapalka kadi kaniak? Gapu ta ad-adda a paboritonak ni Papa, ngem iti sika? Saan met nga iti kasta, Manong. Ti laeng kidkiddawek, suportarannak koma ni Papa para iti panagadalko iti kinadoktor. Ti kunam ketdi, umapalka. Gapu ta siak, maipapaay amin a kidkiddawek ken ni Papa. Idinto ta sika, kakaasika nga agpampanunot iti pamuspusan, tapno laeng matungpalmo ti arapaapmo nga agbalin a doktor. Elmo, lakay, nakalutoakon iti pammigat. Umaykan ta mangantayon. Ay, wen, baket. Apag-isu ta nalpaskon a nasibugan dagiti masitas ditoy hardin. Isu a mabalinkon ti mangan. Ay, awan met da Sir William ken Sir Jordan. Nasapada a pimmanaw. Isu a datayo laeng a babaonen ti mangan. Wen gayam, day off ni Anthony ita, saan aya? Ayabamon a ta mangan metten, tapno adda met kaduana. Ay, na lakay, awan metten ni Anthony iti silidna. Saan la a dayta. Awan metten dagiti gamitna idiay. Ania? Nay, isadino ngay ti napananna? Diak ammo a. Gapu ta saanko met a nasiputan a pimmanaw. Kunak ngarud no adda pay laeng iti silidna. Gapu ta awan met duty-na ita. Ay, ti nasayaat, padasem nga awagan. Amangan no rimmuar laeng a kaduana dagiti gagayyemna. Anthony, itay pay nga agriring ti cellphone-mo. Saanmo kadi a sungbatan? Amangan no naammoanen ni Papam a pimmanawka idiay balayyo. Saan a ni Papa ti umaw-awag. Ni Nana Prima ti babaonenmi. Mabiit laeng, a, sungbatak. Sige. Hello, Nana! Anthony, barok, sadino ti ayanmo? Apay nga awan metten dagiti gamitmo iti silidmo? Awan ti nasken a pagdanaganyo, Nana. Addaak iti ayan ti maysa a gayyem. Saan a bale. Agsubliakto met laeng dita balay. Ibagam koma no sadino ti ayanmo. Iti kasta, sarungkarandaka ken ni tatam nga Elmo. Sige, Nana. I-text-ko kadakayo ti address. Iti kasta, saankayo a madandanagan. Saan a mabalin a mapankayo iti ayan ni Anthony, Prima. Awan ti sabali a mangasikaso ditoy balay. Gapu ta nag-day off ket ngarud dagiti kakaduayo a babaonen. Ngem, sir, kayatmi laeng met a sarungkaran ti anakyo. Nakakaasi met. Amangan no agmaymaysa iti ayanna ita. Ket basolna no ania ngamin ti naknakanna. Ta apay a pimmanaw ditoy balay? Saan la ngaruden a tumultulong iti negosio. Kasdiay pay laeng ti aramidenna. Awan manaknakem daydiay a tao. Talaga nga immala iti inana nga awan panunotna. Ay, nagdaras metten ti panaglabas ti oras. Nalpas manen ti duty-k. Ha? Adda ba ket nga umasideg ditoy ayanko? Nakakaasi met ti langana. Madlaw a masakit. Ay, naimbag nga orasmo, miss. Ditoy kadi nga ospital ti pagtrabtrabahuan ti agnagan iti Anthony? Wen, nana. Apay kadi, ania ti masapulyo iti gayyemko? Anakko ni Anthony. Mabalin kadi a makasarita? Nabayag ngaminen a diak nakitkita. Dakayo ti ina ni Anthony? Wen, siak ti inana. Pangngaasim, awagam koma ti gayyemmo. Kailiwko a makita. Joy, addaakon. Isu a, ha? Mama? Kasta gayam ti inar-aramid ni papam, kabayatan ti kaawanko iti dennayo, anakko. Wen, Mama. Ket aklonek kadakayo. Nasakit ti nakemko ken ni Papa. Kinunkunak a no bilang ta agsalog ti pigsana, diakto pulos tulongan wenno aywanan. Kas panangbalesko kenkuana. Ngem ammok a dakes dayta nga aramidek. Gapu ta uray no ania pay ti mapaspasamak, isu latta ti amak. Pakawanennak koma met, Anthony, anak. Gapu ta dika man la pulos naisakit iti amam. Ken pakawanennak no pinanawankayo iti kabsatmo idi ubbingkayo pay laeng. Nalabes ti kinamannangimon ni papayo. Kanayonnak a kabilen gapu iti panagim-imonna. Isu a diak nakaanus ket pimmanawak. Awan ti nasken nga ipalawagyo, Mama. Ti napateg ita ket nagsublikayon. Mamatiak nga iti maysa nga aldaw, agdedennatayo met laeng a sangapamilia. Ita ta kaduamon ni Mamam, agsublikayo kadin idiay balayyo, Anthony? Maymayat idiay, gapu ta mas komportable. Ken nalawa pay ti balay a pagnaedan ni Mamam. Diak pay ammo, Joy. Diak ngamin kayat a kumaro ti sakit ni Mama. Sigurado a no idiay balay ti ayanna, makangngegto laeng iti agkakasakit a sao kada Papa ken Manong Jordan. Sabagay met ketdi a. Imbag laengen ta nasingpet ti maysa a gayyemmo. Immannugot nga agnaedkayo iti daan a balayna, gapu ta awan met ngarud ti sabali nga agnanaed idiay. Dayta met ti pagyamanak unay iti Dios. Gapu ta impaayannak iti nasingpet a gayyem. Ket saan la a dayta. Tinungpal pay ti Dios ti kararagko. A sapay la koma, ta adu pay ti pamuspusan tapno agimbag pay ti inak. Jordan, pudno kadi ti madamdamagko nga agus-usarka iti maiparit nga agas? No ibagak a wen, adda kadi maaramidam, ha? Ay, isu met la gayam a dimo maisubli ti kuarta a binulodmo kaniak. Ta gayam, sinubliam ti sigud a bisiom. Ha, awananka iti bain. Ay, sir! Ay, uston, isardengmon a kabilen ni Sir Jordan. Nakakaasi ti anakyo. Dika makibiang, Elmo. Gapu ta kayatko pay nga ipapas ti pungtotko iti daytoy a tao. Ne, Mama, apay a dakayo pay laeng ti aglutluto? Rumbeng koma nga aginanakayon. Amangan no mabannogkayo. Ket agsakitkayo manen. Ay na, anakko, bay-andak kadi laeng a mangaramid iti daytoy. Ammok ngamin a nabannogka iti trabahom idiay ospital. Isu a siak laengen ti agluto. Wen gayam, naistorya kaniak ti gayyemmo a kayatmo kano ti agadal iti kinadoktor. Wen, Mama. Isuna laeng ta saan met nga umdas ti sueldok para iti dayta a banag. Isu a diak siguron ituloy ti agadal iti medisina. Asikasuenkayo laengen, Mama. Ngem, anak, sayang met no dimo ituloy ti arapaapmo. Adda naurnongko a kuarta idiay bangko. No kayatmo, daydiay laengen ti aramatem para iti panagadalmo. Ne, asino ti agtuktuktok? Mabiit laeng, Mama. Innak kitaen no asino. Papa? Apay a dakayo laeng ti immay? Apay a saanyo a kadua ti paboritoyo nga anak? Kua, adda iti pagbaludan ti kabsatmo, anak. Natiliw gapu ta agar-aramat iti droga. Ania? Sayang ngarud dagiti nagdadakkel a gatad a binulbulodna kadakayo, Papa. Sigurado a saanen a maisubli dagidiay, gapu ta adda ket ngaruden iti pagbaludan ni Manong. No koma ta tinulongandak para iti panagadalko iti kinadoktor, saan koma a nasayang ti kuartayo. Ngem saan a bale, gapu ta adda kuartak nga aramatek para iti dayta a banag. Kua, iho. Pakawanennak koma no saanak a nagbalin a nasayaat nga ama kenka. Mamatika man wenno saan, ipatpategka unay, iho. Papa, nabayagen a napakawankayo. Ket pakawanendak koma met no nagimulaak iti sakit ti nakem kadakayo. Kayatkayo a balsen gapu iti panangiparupayo kaniak nga ipatpategyo ni Manong ngem iti siak. Ngem ammok a saan a rumbeng dayta, gapu ta dakes ti agibales iti imatang ti Dios. Ti nasken ketdi ita nga aramidentayo, ket mangabaruanantayo a kaduatayo ni Mama, ket ikararagtayo a sapay la koma ta makaruarto met laeng ni Manong iti pagbaludan. Iti kasta, makumpleto metten ti pamiliatayo. Wen, iho, ket agyamanak gapu iti kinasayaat ti panagpuspusom. Uray ania pay ti madi nga aramiden kenka ti padam a tao, dika koma agibales. Ikararagmo laengen iti Dios a sapay la koma ta malawlawagan ti panunotda tapno ayat ti agari iti kaungganda. Papagayam, ditan ti naggibusan ti maysa pay a pakasaritaan a naitampok ditoy programatayo. Dalan, Kinapudno ken Biag. Insurat para iti radio ni Dea Yap. Iti direksion, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasion. Agyamankami iti inkay panangtarabay, naimbag nga oras kadakayo amin.